Fáilte ar ais! Agus tá muid réidh le dhul a spraoi! Don t-aonú bliain déag, an t-aon chlár a thiúrfas sibh chuig croí-lár féilte na tíre. Seo linn! Spraoi! Spórt! Spleodar! Féilte ar TG4. Tá fáilte romhaibh ar ais ag cuid a dó den chlár ag Tigh Ryans i gCora Droma Rúisc. Ceol breá ansin casta ag banna ceoil an tí seo. B'in iad. Tommy Cunniff ar an mbosca ceoil, Mossy Martin agus Seán Ward ar an bhfidil, John McCartan ar an ngiotár agus fear an tí é féin Liam Cryan ar an mbodhrán. Chas siad dhá ríl dúinn, Jenny Picking Cockles agus an Ash Plant. Tá sé in am dúinn amhrán a chloisteáil anois agus tá áthas orm fáilte a chur roimh bhean a rinne ionadaíocht thar cheann an chontae seo mar ealaíontóir aonair agus leis an ngrúpa Dé Danann. Seo chugaibh Eleanor Shanley ag casadh Mise Raiftearaí an File, Arís le John McCartan ar an ngiotár. Mise Raiftearaí an file lán dóchas is grá, Le súile gan solas, le ciúnas gan crá, Ag dul siar ar m'aistear le solas mo chroí, Fann agus tuirseach go deireadh mo shlí. So let that be an end to the bitter wind. Oh, the end of the winter. I go all over Galway through village and town. I sing my old. worst of the snow. When the weather gets better, I'll head for Mayo. So let that be an end to the bitter wind. Oh, the end of the winter. Mayo's where I'm going soon as spring comes around. I can't see a step, but I know by the sound they'll be planting potatoes in the hard stony ground and praying that there'll be enough to go round. So let that be an end to the bitter wind. Oh, the end of the winter. And now comes the springtime song of before. I've been on my travels, I've made up some more. I was there last September back Canada when the boat bringing people to Galway went down. So let that be an end to the bitter wind. Oh, the end of the winter. Anois ar eachtraí an file lán dóchas is grá, Le súile gan solas, le ciúnas gan chrá, Ag dul siar ar mo aistear le solas mo chroí, Fán agus tuirseach go deireadh mo shlí. So let that be an end to the bitter wind.